Hai, selamat betemu baru dalam Iban Channel. Uh, sekali tu aku deka bekunsi penemu enggau kita semua uh, baka ni chara uh, nyaga bulu burung tajai. Jadi sebedau nya uh, sapa ke bedau subscribe ba channel aku tu tau subscribe nya tekan notification bell. Sereta nganti video-video terbaru ari aku. Jadi kitai terus ke terus ke pengawa kitai tu hari tu iya nya tu bulu tajai tu lama udah jadi aku deka uhh kunsi ngan kita chara ti baka ni pelaga. Mula kitai guna ke spirit tauka ethanol, ethanol lah uhh iya tu. Contoh itu aku ngena hand sanitizer iya bisi mengandungi 77% uhh ethanol. Tapi enti nadai tu kita tau ngena spirit mega tauka uhh kena orang indu muai cat ukur nya spirit kena muai cat ukur, paint remover sereta uhh kapas. Kapas tu kena kitai ngelap ngelap ba. Bulu tajai tadi. Jadi mula ambil mimit. Dah nya lut nitih uhh tulang bulu iya nitih urat bulu. Proses tu manah digaga sebulan sekali. Ambih tambah baru sebulan sekali. Udah nya jembi ba mata panas. Jembi ba mata panas. Enti nadai hari panas enda gawa ga anang lalu nyimpan nya terus dalam dalam uhh tempat kita nyimpan bulu burung tauka kutak. Aku uhh sebulan sekali ngaga. Sebulan sekali. Kita tau nguji iya ngelama tu bekesan beresi. So Itu iya udah di diengkah ethanol. Ba bahagian dalam iya anang ngaga Chara sama cuma tarit ba tengah tulang aja ya. Tengah tulang bulu eh. Okey. Betu meh ya. Gaya. Tu ke siti agi. Tu suah dijaga aku dicuci ku belama nya nampak beresi. uhh untuk uhh baka ke kita ke baru bisi ngumpul utai tu, tu ke bendar iya udah lama dah bisi ba aku lama sigi lama aku agi agi betanda suba agi enggau orang ngajat dia aku sigi bisi nyimpan utai tu. Jadi tu disimpan aku belama lah. Uhh okey nya aja ari aku Lot Iban Channel enti kita deka. Nanya mayuh agi utai ke ka ditanya tak enggau aku kita tau um follow IG aku um add aku ba Facebook um udah nya kita tau um minta nombor telefon aku dia jadi kitai bekunsi pendapat kitai. Okay nya aja bye.